hin Laitlangpi hi Chimpi pi hi ṭha tein kan tawlrel kho hnga maw ti hi tu hi tan tiah kan ei cang. ZRA pawl hi le zeimah Chinram hi zeitindah ṭha te kan tuah lai ti mah lungthin an nei lo. Anmah pawcawmnak le anmah duhnak lawng hi Chimpi ne hi khuem bak in tuah khan i tim. A brotherhood le zei hmanh nei lo. A u songtu pawl zong hi ka zoh hna tikah a si ahcun nanmah nih hi rak kan hruai u va ti aw le bochan aw an tlak hoi lo, zum aw an tlak hoi lo. Cun AA nih cule mah kha amah khuizi um tikah mah he ai kom hoi a kan noknok hoi. Cu tikah khin ka ruah tikah atu ngeinchai hi kan tuahmi zong hi khua ka ruat i a tlamtling lai lo tiin ka hmuh cang. Hi a tlamtling khawhnak ding ahcun atu lawlaw se hi hiti hi kan kal lai i transitional constitution kan ti lai maw? Atu in piang i kala ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ kan ti lai maw? Asilole permanent constitution timi Chinram a hmunmi ဖွဲ့စည်းပုံ a che a hmun lai dingmi ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ maw tuahṭi a hau. Kan tuahṭi lai i ZRA zong ZRO zong cu au an hau lai. A naingai a ဖွဲ့စည်း kha zei an ti ma kha Zomi bari bari an ti ma kha anmah ဖွဲ့စည်း kha au ve. Cun Brotherhood zong cu au ve. Kanmah Chinland Council zong i tel ve i cun mah hai khan ဖွဲ့စည်းပုံ a tharmi atu kanmah kan hmanmi hi cu ṭawlhai kala ca a si cu. Hakha hna kan tei dih ahcun khikha a hman thiam ti lai lo. Cucaah a thar in vei a thar in ti si lo i a dang kan ti lai cu ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ kha suai zawzawk a ṭha. E ra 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 u kan suai ti lai kan ti lai i ka thei cian ha. Zeipi pa khan rak chuahpi hoi lai lo buainak khan chuahpi hoi lai i catlan tlang kha ma kan ṭial kho lai lo ti hi ka hmu cia hoi. Zeiruangah ti si cun kan thinlung te kei ka thei dih hna cu. Brotherhood ah a ummi council thinlung te ka thei hna. Council pawl zong ka thei hna tikah kan nih hna pawl nih hin thil ṭha hi kan tuah kho hnga maw ti zong hi ka lungre thei i cucaah atu thaizing kiptu hna na ton lai ding ngeinchanzi zong ah hin atu hi cu lawlaw se cu kha sele unau unau lawng te kan si. Chinpi ne ah hriamtlai a ummi paohpaoh hi nan duh ning paoh in Chinpi ne ah hin kal cio u, um cio u, Pitu Luthu kha hnahnawhnak pek hlah u. E, mah cu pakhatnak kan tuah khawh ahcun lehhma kan ṭhu kho lai i anmah Brotherhood pawl zong nih CNA ṭhana zong hi an duh paoh ra kho hna seh, kanmah nih kal kho hna i si. Chinpi nih ṭakhu lo hi duh paoh in zalong tuk i ahohmah i kham lo i na ra kho lo ka ṭhingcho ne me na ṭhingcho ne me ti te hna hi ningzak a si. E hi te hi lehpha ṭhu kho si law a ṭha lai. Cucu first step. Second step cu atu ka van chimmi khong pudi hi ra u kan suai ti lai i ning te cu a zeiti khom si zong ah zui ko puai kan tuah lai. Ngila khan tu tang hna hi nga lo cu a te sia sin hi a tling mi Chinram ah ummi papo nih khan vei mah i palai pawl kha rak thla khawh ding ah me kha pek hna selaw mah lawng lawng ah khan lu to lu kong cu an ra kho lai. Atu hi cu Bololo dilolo minung khan an tel cio le cucaah Pitu Luthu hi mandate ana hi kan pek lo ahcun ee kan buai lengmang lai eh ti kha tu cu ka lung chung a um cang. Cucaah hmailei cu a fiang ko ding cu Chin ti cu ahohmanh a sa ṭhu hlah u. Khakha cu zeitin hmanh a nga lai lo. Chin ti hi Lai zong nih Lai ti hi Chin tinak a si ti zong ti, ti lo ding. Zo, Zomi ti hi Chin tinak a si ti lo ding. Kuki ti hi Chin tinak si lo ti lo ding. Mizo tu khu cu Mizo na ti cang i kan unau le pawl khu ramdang ah India naingan si ka kha cu ti hma kan piu lo lo a hau. Ka kha cu ramdang an si tikah va cei leng a ṭha ti lo. Kawlral mah ummi pawl hi cu Chin tang ah hin vai lumio pawl um hna seh. Zomi zong cu Chin tang ah um seh. Mara zong hi Chin tang ah um seh. Lai zong hi Chin tang ah um seh. Cucu ṭha tein mipi fek tein nan ruat a hau. Hululu di lulu a ngah lai lo. Kan i cu cio ah cu mu Chin ṭaungpi khua sak khua ti lo ding i a si lai hi. Kan hna pawl lungthin kha bawm ding zong a si lo. Cucu a si lai. Cun ka van chim rih lai. Atu i khuaisi po hna ka van sawi rih lai i kanmah cu myone pakua cu kan i cin a ti lo e kei nih ka ti hoi lai cu. Khakha cu a lo thei lo. Cucaah myone nih data kan timi hi zeihmanh si lo ee. Data a ummi a miphun Mara te hna Zotung te hna cu miphun ngan tam ngaimi an si tikah Matupi kutang te hna, Palewa kutang te hna, Thantlang kutang te hna um lengmang i direct i Chinpi acozah hna kan i pe kai kan i pehtlai kho lomi cu zeiti hmanh ah kan i cen lai lo ee. Cucaah hihi Pakati a che ne ya in a si ruangah khan CNF CNA zong cu an fim le an thinlung kha pipa a thinlung a pipa lomi pawl le kanmah hluttaw ma pawl le kan si hoi cu ma kha ku myo ne ku myo ne an ti lengmang le ama brother khu zong cu ku myo ne ca an ti hoi lai a nga lai lo khuaisi pawl zong kan sui kho hoi lai lo. Cucaah hi thinlung lungput hi kei cu ka ti kha myone hi kan duhmi si ko ee myone i Kawlram cu kan kal lai kan ti ahcun Falam myone a sin bak ah hin Lailenpi myone rak kan tuah piak ko u cu ahcun kan i cen ko lai ka ti. Cu ve bang e vei a dang dang pawl zong kha cuti pek u law a dih e ka ti. Annih cu Lungmyo ci wada cu Chinpi nih cun nei ve hoi cu aw. Khati bantuk kha kan ti lengmang si ahcun kan ram hi kan fumton kho lai lo. Hi CNF hi an lungre thei bak a si. Upa lungfim an si. An khuaruahmi zong a kau tikah khan atu hi anmah hi zaangfah an si. Anmah hi mawlcan photer hui le atu i vai a tai khan kan ti lai mu ZRS ZRA si zong ah Brotherhood si zong ah Arkan AA si zong ah CNA hi zei ruang ah nan do lemang ti sia cu kei cu CNF ka si lo cu CNA cu a thawng Pathian dawtnak he a thinlung cu a pipa naingan taka a sin zong ah puitling a si a fimi zong um khuaro khomi an um tikah hin CNF CNA he a tha a dih ahcun kanmah nih hi kan duh paoh i Chinpi nih hi cu kan tuah khawh lai tinak kan duh paoh hi kan tuah khawh lai tinak thinlung te khan nei ruangah CNF hi CNF CNA hi an domi si. Chinland Council mah hi catluk kan do lo aw. Khate kha mi ṭhalo pawl cheukhat cu kha bantuk thinlung an nei tikah khan kan khua kan ruahmi hi khuaruahhar ngai. He a si ahcun hna kan hmangmi pawl hi nanmah nih rak kan hruai tuah u tiah le a hruai kho dingmi nung can si hoi le ka thei dih hna.